Niam Npis tuag rov qab los hem thaub Zam Teeb thiab niam Npis tsev neeg. Nyob li zaj xwm txheej dab neeg ntawm no kuj yog ib zaj uas txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Kuj yog tshwm sim los tau muaj li 30 tawm lub xyoo no lawm, kuj yog hais tias ntev loo lawm thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws, nej ho rub lub siab ntev los mus koom nyob li kuv qhov xwm txheej dab neeg ntawm no mus li ib nyuam pliag tom ntej no seb kuv muab tham mus txaus ntshai zoo li cas. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd na, kuj muaj ib niam txiv, tus txiv lub npe hu ua Npis. Ces thaum no Npis thiab niam Npis nkawd twb yug tau muaj plaub tug me nyuam nkaus lawm. Ces xav hais tias ntshe nkawd twb tsis muaj me nyuam ntxiv lawm no na. Nkawd cov me nyuam hlob ces twb loj lawm, tus yau kiag ntawd ces twb loj loj lawm, twb muaj hnub nyoog li ntawm uas 4 xyoos 5 xyoo ntawd lawm. Mas niam Npis nkawd kuj yog tsis tau laus pes tsawg na, nkawd muaj me nyuam tuab tuab xwb. Nkawd yeej tsis tau laus pes tsawg, nyuam qhuav muaj li ntawm uas 32 33 xyoo ntawd xwb. Ces Npis no ces yeej muaj hnub nyoog thaj tsam ntawm 37 38 xyoo lawm, mas kuj yog hais tias tsis tau laus pes tsawg. Ces los rau ib xyoos tom qab ntawd ua cas tus me nyuam yau yau ntawd twb muaj li 4 xyoos lawm, xav tias nkawd tsis muaj lawm. Ua cas niam Npis kuj ho txawm rov qab los muaj ib plab dua no na, yog tus thib tsib no. Ces twb los txog rau lub caij uas yuav los so lawm, twb muaj li 8 hli ntau yuav txog 9 hli twb yuav los so tiag tiag li lawm ntag. Ces txoj hmoo tsis muaj lauj. Ces thaum uas niam Npis yuav los so ntawd, mas xyov yog raug dab thiab los xyov yog ua li cas li na. Ces niam Npis los so rau tus me nyuam thib tsib ntawd ces ub, niam Npis los so nyuaj nyuaj kawg nkaus li lauj. Mob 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 plab tau muaj ob hnub ob hmos, ces yeej yug tsis laib tus me nyuam ntawd li. Ces ub, niam Npis sab heev li lawm lauj, rau qhov tias mob plab ntev thiab noj tsis tau mov thiab, zoo nkaus li yuav laib los tsis laib li. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd npab nauj xwb thiab, ces tsis muaj hoo maum li tam sim no ces tsis pom qab ua zaj twg li lauj. Ces mob tau ob hnub ob hmos ces niam Npis ces yeej da luj luas xwb lauj. Ces twb los rau hmo thib peb thib plaub ntawd lawm ces niam Npis mam li los mus xya tau tus me nyuam ntawd na, los mus xya tau tus me nyuam ntawd ces ub, niam Npis sab sab lauj. Niam Npis ces da luj luas xwb, tsis muaj ib lub zog li. Ces ntshe uas niam Npis sab dhau lawm thiab los yog ua li cas li na qhov no. Ces yug kiag tau tus me nyuam ntawd tau ib hmos tag kis xwb ces niam Npis cia li xiam li lawm no na. Ces ub, tsis pom qab ua li cas li lauj. Yug tau tus me nyuam thib tsib ntawd xwb ces niam Npis cia li tsis muaj txoj sia nyob lawm lauj. Ces thaum no tus me nyuam ntawd ces yeej quaj quaj tsis muaj leej twg pub mis rau tus me nyuam mos ab ntawd noj li. Ces niam Npis xiam lawm ces mus thov cov niam ntxawm txiv ntxawm leej twg muaj cov me nyuam tseem me li ntawd los kom lawv pab pub ua ntej tso uas muab niam Npis coj los mus ua dab ua qhua tsuag tsuag tso, muaj li cas los mam thov seb yuav ua li cas yuav nrhiav mis rau qhov twg rau tus me nyuam ntawd noj no na. Ces lawv muab niam Npis coj los mus ua dab ua qhua tsuag tsuag tag nrho coj mus pov tseg. Mas hais tias yog coj mus pov rau puag tim thaub Zam Teeb lawv txoj kev mus tim teb no na. Dhau zog txoj kev mus tim teb tom ntej me ntsis tod. Ces ub, thaum uas muab niam Npis ua dab ua qhua coj mus pov tseg tas ces twb tau muaj plaub tsib hnub tom qab lawm no na, tau plaub tsib hnub lawm. Ces thaub Zam Teeb no mas tim teb no ces thaub Zam Teeb kuj yug tau ib co qaib coob coob nyob rau tim teb thiab yug tau ib ob tug npua. Ces thaub Zam Teeb yeej ua xa nas rau puag tim teb no na. Ces li ob hmos peb hmos no ces thaub Zam Teeb yeej mus pw ib hmos tim teb. Nyob li ob hmos peb hmos no ces thaub Zam Teeb yeej mus pw ib hmos tim teb no. Mas raws li cov kwv tij lawv sawv daws tau hais mas hais tias thaum thawj li ob hmos peb hmos ntawd ces tseem muaj cov kwv tij sawv daws tuaj mus zov, nrog lawv zov hmo thiab ces kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi no na, tsis muaj dab tsi li thiab. Ces thaum no uas cov niam ntxawm txiv ntxawm lawv los lawv yeej hlub hlub tus me nyuam mos ab no kawg li. Ces lawv haj tseem muaj me nyuam mos ab ib yam thiab ces lawv yeej tuaj pab pab pub mis rau ces tus me nyuam kuj tsis quaj li, kuj noj mis tsuag tsuag ces pw twb ywm lawm xwb, ces kuj tsis quaj li no na. Ces dhau kiag los rau hmo thib plaub thib tsib ntawd no ces ub, niam Npis kuj txawm ua dab los no na. Ces thaum ntawd no los uas nyob rau hmo ntawd no ces Npis twb nqa Npis tus me nyuam mos ab mus rau cov niam ntxawm txiv ntxawm lawv pab pub me ntsis los ces twb tsaug tsaug zog ces Npis twb nqa los pw lawm xwb. Ces yog hais tias ib chim los yog tag kis sawv ntxov mam li sawv cuab tib ntxo rov qab nqa mus rau lawv pab pub mis no na. Ces uas nyob rau puag tim thaum uas Zam Teeb teb no na, ces hmo ntawd Zam Teeb kuj mus pw rau tim teb zov cov qaib thiab zov ob peb tug npua rau tid. Mas nyob li txoj kev uas Thaub Zam Teeb lawv mus tim teb no ces Thaub Zam Teeb lub tsev no ces nyob kiag rau pem qaum kev no na, nyob kiag rau pem qaum kev kwv yees li ntawm uas 14 15 mev rau pem xwb no na. Ces nyob rau uas hmo ntawd ces Thaub Zam Teeb twb mus ntxov ntxov rau tim teb twb mus pub qaib pub npua lauj tib si lawm. Ces Thaub Zam Teeb kuj yuav pw ib hmos rau tim teb. Ces Thaub Zam Teeb kuj los mus ua hmo tsuag tsuag noj. Thaum ntawd tseem ntxov no na, nyuam qhuav li uas 7 moos kiag ntawd xwb. Ces Thaub ua tsuag tsuag hmo ces Thaub kuj txawm los zaum noj hmo. Tab sis yog qhib qhov rooj cuab lug, mas nyob rau ntawm qhov rooj ntsia rau puag tim ub tim roob no ces yog ntsia mus rau puag tim uas niag niam Npis no lub ntxa puag tim kev puag tid lawm no na. Ces Thaub tseem los zaum noj mov noj xam noj xam qhib qhov rooj cuab lug. Ces Thaub kuj ntsia mus rau puag tim lub nyuag roob uas ib nyuag qho deb tsawv ib ncua muag tid na, ua cas qaim hli tsis tsawv pheej pom zoo nkaus li ib tug dab tsi. Thaub ntsia mas yog ib tug neeg ntag, ua cas ntsia deb deb mas yeej tsis paub tias hnav khaub ncaws zoo li cas li no na. Ua cas yog ntsia ntsia pheej noj mov pheej ntsia, ua cas nkaus tus neeg tid pheej los zus los zus li lawm ntag. Ces thaum no ces yawg thiaj xav tias, ab, tsam no twb lig lawm na, twb ze li uas 7 8 moos no lawm, ua cas leej twg tseem mus teb los lig luaj ne? Mas ntsia nkaus ib leeg xwb ua cas ntxim yuav tau luag luaj li. Ces Thaub thiaj noj mov tsuag tsuag tag nrho no na. Ces yawg muab yawg lub phaj tsum mov ntsaig kiag ces thiaj tawm kiag tom ntej mus saib ntag no na. Mas nyob li tus yawg Zam Teeb no lub tsev teb ces yeej xov ib lub vaj, ua ib lub qhov rooj vag laug zoo zoo no na. Ces yawg thiaj uas mus nyob kiag nram lub uas qhov rooj vag laug ntawd ntsia kiag rau puag tim, ua cas los daws duam tib tug los qeeb qeeb ho ntsia zoo zoo ua cas hnav ib ce khaub ncaws Hmoob txawv txawv kawg li. Ces Thaub Zam Teeb thiaj tias, ua cas tus neeg no yuav txawv luaj li, mas tsam no yeej tsis ntxim muaj neeg los lawm lauj, mas tus no ntshe tsis yog neeg lawm, mas ntshe yog niag niam Npis pob, lawv coj niam Npis coj mus faus puag tid diam, ntshe yog niam Npis lawm lauj. Ces Thaub xav li no na, ces Thaub kuj txawm tias, ab, nyaj tsis ua li cas thiab, txawm yog niam Npis los kav liam nyias muaj nyias dab, nyaj tsis ntshai ces yawg thiaj li los mus rau hauv tsev mas yawg Zam Teeb no kuj yog ib tug neeg uas tawv kawg nkaus li thiab na, yeej tsis ntshai li thiab ntag. Ces yawg thiaj los rau hauv tsev muab qhov rooj qos nrov npag rau xauv liaj khov kho, yawg los tuav kiag yawg rab phom puag kiag pw mloog seb uas niam Npis no seb puas los hem yawg los yog los ua li cas. Ces yawg muab yawg rab phom kej coj los mus puag pw kiag twj ywm mloog twj ywm xwb. Ua li cas ib pliag zoj kwv yees li ntawm rau xya nas this ntawd xwb no na, txawm sim hnov lub nyuag laj kab laug ntawd di dawm di dawm no ntag na, mas ntshe laug ob tug laj kab ntawd lawm ntag. Ces Thaub Zam Teeb thiaj tias, ab, ua cas ne, ntshe npua los tshom pob los yog ua li cas, ntxim npua yuav tshom tsis tau na. Yawg thiaj li sawv tsees, tej lias maj mam ua ruam sib khuav mus nyob rau qhov rooj xauj rau rau. Mas yawg lub tsev teb yawg yeej ua zoo tsawv na, yeej xov nruab xwb tab sis mas yeej ua zoo ntag. Xauj kiag ntawm ib ces kaum nruab ntawd rau nraud qaim hli ua dog ua dig, ntsia kiag mus ub, sawv tib tug ntsej ntsees rau ntawm laj kab ntag. Ces thaum no los yawg ntsia mus ntsia los na, ub, yog niag niam Npis tiag lauj. Ces Thaub ces ntshai kawg nkaus li lawm thiab no na, ces Thaub Zam Teeb kuj txawm yws kiag ob peb los ntag no na, yws kiag hais tias, dab muaj dab kab, neeg muaj neeg kev na, mas tsis txhob los mus sib thab, tsis txhob los mus sib hem li na, mas nyias nyob nyias na no na. Ces Thaub hais no tag ces Thaub nyuam qhuav los mus pw kiag twj ywm. Ces Thaub kuj xav tias nyaj nws yuav tsis los ua li cas rau Thaub thiab no na. Ces Thaub kuj los pw mas Thaub yeej tsis tsaug zog li. Thaub yeej mloog mloog seb puas ua suab sab qhov twg tuaj li no na. Ces Thaub twb nyob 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 tsis tsaug zog li los twb lig lawm, twb lig li yav uas ib tag hmo dua ntawd lawm. Ces Thaub kuj tsaug zog looj hlias lawm no na. Ces zoo nkaus li Thaub hnov mas ib niag dab tsi los muab Thaub tsuam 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 mas los muab Thaub nias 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 ces Thaub yeej ua tsis tau pa ho, qw los yeej qw tsis nto li lauj. Ces Thaub ua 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 qhov no Thaub tsim dheev los mus ces ub, Thaub ces tawm ib ce hws tag ce hws tuaj li lauj. Ces Thaub tib xav tias ua, tsam ib pliag yog niam Npis lauj. Thaub sawv tsees rov qab mus xauj rau ntawm qhov tsev rau nraud ub, ua cas niag niam Npis tseem sawv tib tug niag zoo li cas rau nraud tiag lauj. Mas lub hli twb qaij lawm ces niag poj duab ntawd twb ntxeev rau puag sab tod lawm no na. Thaum no ces uas Thaub Zam Teeb no thiaj tias, ub, ntshe yog niag niam Npis no lauj, ces yuav txaus ntshai luaj li. Ces Thaub cia li tsis tsaug zog li lawm no na. Nyob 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 twb yuav kaj ntug lawm, twb yog yav li 4 moos 5 moos qaib twb qua zom zaws lawm ntag. Ces Thaub mam ua zoo xauj dua na, niam Npis cia li mus qeeb tsawv, qeeb tsawv rau qab puag tim ub lawm. Ces nyob rau tag kis ntawd twb pom pom kev kawg nkaus li lawm. Ces yawg mam li sawv los mus pub qaib pub npua me ntsis ces hnub ntawd Thaub thiaj rov qab los mus rau puag tom zos thaum no. Ces Thaub kuj tsis ua twj ywm, Thaub kuj los mus qhia rau Npis thiab Npis lawv cov kwv tij sawv daws no na, hais tias, Ub, cov kwv tij lauj, nej coj nej tus nyab los yog nej tus poj niam coj mus faus rau puag tim kuv teb puag sab tid. Nag hmo ntawd kuv mus pw zov kuv cov qaib cov npua no, ua cas thaum ntawd yog 7 moos xwb kuv noj noj mov kuv ntsia rau puag tim kev, txawm los daws duam daws duam no kuv xav ntshe cov kwv tij Hmoob mus teb los ua cas mus lig luaj los lig luaj. Ua cas kuv zoo ntsia na, ub, yog nej tus nyab lauj, yog Npis poj niam lauj. Mas kuv txawm xav tias nyaj yuav tsis ua li cas no kuv los pw los zaum twj ywm, ua cas ci txawm los qhib kuv lub qhov rooj vag tsev teb ntawd. Ces kuv kuj xav tias nyaj nws yuav tsis los ua li cas, kuv kuj hais tias nyias nyob nyias, dab muaj dab kab, neeg muaj neeg kev, tsis txhob sib thab no. Ces kuv twb ntshai ntshai, kuv twb los mus sib zov sib zov, twb lig lawm kuv tsaug tsaug zog, ua cas kuv pw kiag zoo nkaus li ib tug dab tsi los muab kuv tsuam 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 mas kuv yeej ua tsis tau pa ho qw tsis nto li. Kuv tsim dheev kuv mus xauj rau nraum lub qhov tsev, ua cas nej tus nyab tseem sawv tib tug zoo li cas rau nraum laj kab, mas kuv xav mas tej zaum yog nej tus nyab lawm lauj. Ces thaum no uas Npis cov kwv tij na muaj ob peb tug nrab neeg ntawd kuj txawm ua heev hlo rau Zam Teeb ntag. Thaub Zam Teeb, ua li cas koj tus ko es koj xav tau nyiaj los yog koj xav ua plaub? Ua li cas es koj ho tuaj hais li ko? Seb yog koj xav ua plaub los yog seb koj yuav ua li cas ces ua zoo hais na no na. Ces thaum no Thaub Zam Teeb kuj hais rau cov uas kwv tij ntawd hais tias, Ub, kuv tsis xav ua plaub tsis xav ua dab tsi li, kuv tsuas yog los qhia rau nej paub hais tias qhov xwm txheej no mas yeej muaj tiag tiag, tsis yog lam tau lam hais lam dag nej. Mas uas kuv tuaj qhia rau nej kom nej ho mus xyuas nej tus nyab lub ntxa puag tid seb nws ho zoo li cas lawm thiab nej ho mus hlawv xyab lawm ntawd rau kom tsis txhob los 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 ua li ntawd lawm xwb, mas kuv tsis tau xav ua plaub ua ntug. Ces ob peb tug hluas khov kho ntawd thiaj li, Yeej yog koj xav ua plaub ua ntug xwb xwb li ntag, koj thiaj li tuaj hais li ub li no. Ces Thaub Zam Teeb kuj tias, Tsis yog na, tsis yog uas kuv tsis xav ua plaub ua ntug, kuv tsuas xav qhia li ntawd rau nej paub xwb. Ces ob peb tug hluas khov kho ntawd tseem hais twv ntxias tias, Yog peb na, mus pw rau puag tim koj daim teb es yog tsis pom dab tsi no ces seb koj yuav hais li cas na. Yog hais tias peb mus pw tim koj daim teb es pom ntag no ces koj yuav kho li cas los peb kho koj. Ces Thaub Zam Teeb tias, Kuv tsis kom nej kho kuv, tab sis mas kuv xav kom nej uas mus hlawv xyab hlawv ntawv rau nej tus nyab kom tsis txhob los ua li ntawd lawm, ces tsum xwb. Ces cov kwv tij ntawd thiaj hais rau Zam Teeb hais tias, Hmo no na peb mus pw rau puag tim koj teb tid sim seb, seb puas muaj dab tsi li koj hais, yog tsis muaj no ces seb koj yuav kho peb li cas na, yog muaj no los seb koj yuav kom peb kho koj li cas no los peb yeej kho ntag. Ces Zam Teeb thiaj tias kuv tsis kom nej kho thiab, kuv tsis kho nej na, tab sis kuv yuav qhia li ntawd rau nej xwb. Yog nej yuav mus pw tim kuv teb no los kav tsij mus pw ib hmos seb ua li cas. Ces cov kwv tij thiaj tias ua li ntawd na, hmo no mas wb yuav mus pw rau puag tid na, mus pw seb puas muaj dab tsi. Ces koj tus ko yuav hais tau tsis txaus ntseeg li. Ces ob tug kwv tij hmo ntawd thiaj cuab tib ntxo mus rau puag tid ntag. Ces nkawd thiaj mus pw rau puag tid noj hmo tib si tim tsev no mam mus no na. Ces ua cas nkawd mus pw pw twb lig li 8 moo lawm, ntsiag to, twb los mus rau 9 moo 10 moo ntawd los yeej tseem ntsiag to xwb. Ces nkawd twb sib tham sib tham tias ntuj, niam Zam Teeb no mas cas mus dag luaj li os. Niam dag hais tias nws tuaj pw tim teb no mas peb tus nyab los yog peb tus neeg niam niaj hmo los hem nws. Cas yuav dag tshaj plaws li yom. Ob tug kwv tij ntawd kuj txawm sib tham li ntawd, nkawd kuj txawm zaum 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 sib tham ua dog ua dig li ntawd. Ua cas tos nco txawm sim hnov laj kab no dig dawm no nrov ntag. Ces nkawd ces nyias koj ntsia kuv kuv ntsia koj xwb lauj. Ces thaum no nkawd thiaj maj mam xauj rau ntawm qhov rooj rau nraud na, ub, sawv tib tug ho hnav khaub ncaws liab khaub ncaws ntsuab khaub ncaws dawb mas ib pawg sawv tib tug niag zoo li cas, tib tug niag sawv ntseg ntsees no na, nyob rau nraum laj kab nraum lub qhov rooj ntawd ntag. Ces thaum no ces nkawd tias ua, niag nraud yog dab tsi os, cas txawv luaj li os. Thaum no ces nkawd ces ub yuv ntshai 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 ho, koj los ntsia kuv kuv los ntsia koj ces thav tag ua ruam sib sib los zaum rau tom txaj tom no xwb ces tshee nkuj nkawd xwb lauj. Thaum no ces nkawd ces maj mam los mus pw kauv pam xwb ntag. Cas nkawd kauv pam twb ywm ua cas txawm sim hnov zoo nkaus li los chwv chwv cov tw nqeeb ntawm lub tsev teb ntawd zig zuag zig zuag rau pem zig zuag rau nrad ntag no na. Ces nkawd yeej tsis tsaug zog li lauj, ces pheej ua li ntawd ua li ntawd twb ib tag hmo lawm thiab, mas yeej tsis ua li cas li thiab, tsuas yog los mus nrhiav cov tw nqeeb los zig zuag zig zuag no xwb. Ces nkawd tsis tsaug zog li lauj, nkawd ces yeej mloog ntsoov xwb ntag. Ces ua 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 li no twb lig mus rau yav ib tag hmo dua lawm, ces mam ntsiag zog tib pliag ntawd. Ces nkawd thiaj li, thaum ntawd mas nkawd yeej tsis tau tsaug zog li no na, nkawd yeej tseem mloog twj ywm xwb. Ces twb lig heev li lawm los ua cas ntsiag zog tib pliag ntawd lawm ntag, ces nkawd xav tias tej zaum uas tsis muaj dab tsi, tej zaum uas niag niam Npis no rov qab khiav lawm. Ces nkawd kuj nyob nyob lig heev lawm, nkawd cia li looj hlias lawm no na. Ces thaum no ces ib yawg kwv tij ntawd ces txawm siv no xwb, ces yawg tom no hnov dheev yawg tom no, koj ua li cas na npawg, koj ua li cas na, koj ua li cas no, ces muab yawg diaj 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 yawg tsim dheev los. Ces yawg ces tawm hws lug yawg tias, kuv npau suav phem los yawg lauj, zoo nkaus li muaj dab tsi los neeg los muab kuv tsuam, ces kuv ua tsis tau pa li. Ces thaum no ces uas yawg ntawd tsa yawg ib tug kwv tij ntawd sawv li ntawd ces nkawd kuj nyob nyob nyuam qhuav looj hlias xwb, ua cas yawg tom no txawm siv no hais lus tsis nto li lawm lauj. Ces yawg tod hnov dheev yawg tod muab yawg tom no tsa kiag, koj ua li cas, koj ua li cas? Ces tsim dheev los mus ces yawg tom no thiaj tias, ub, dab tsi los muab kuv tsuam lauj, kuv ces ua tsis tau pa, tshuav tuag xwb. Ces nkawd tsis tsaug zog li lawm lauj. Ces nkawd tsis tsaug zog twb lig lawm, twb 2 moos 3 moos yuav kaj ntug ntawd lawm. Ces nkawd thiaj rov qab sawv mus xauj rau nraum zoov na, ub, niam Npis yeej tseem sawv tib tug zoo li cas rau nraum laj kab li lauj. Ces nkawd ces tsis tsaug zog li lawm ntag. Ces nkawd ces nyob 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 ces kuaj kaj ntug ces niam Npis, nkawd xauj no niam Npis mus qeeb tsawv qeeb tsawv rau puag tim toj ntxas lawm. Ces nkawd kuj sib zov sib zov li ntawd twb kaj kaj ntug lawm ntag. Ces nkawd mam li qhib qhov rooj ces nkawd mam li ceev nrooj los mus rau puag tim zos. Ces thaum no nkawd kuj los mus qhia rau Npis thiab Npis cov kwv tij, Npis niam Npis txiv lawv sawv daws tias, ub, muaj tiag li Thaub Zam Teeb hais lus, mas uas yeej niaj hmo los rau tim uas Zam Teeb teb li ntag. Mas uas wb mus hmo no ces wb yeej ntsib lawm na, mas yeej muaj li Zam Teeb hais. Ces thaum no cov kwv tij sawv daws thiaj tias yog muaj li ntawd ces peb yuav tau mus hlawv xyab hlawv ntawv rau uas kom tus nyab no tsis txhob los los lawm na, mas thiaj li tsam me pliag ces los ua li ntawd cov neeg zej zog lawv poob plig los ua li ntawd txaj txaj muag li. Mas kuj hais tias tus niam Npis no kuj los tsis txog rau tim zos tim tsev tim no thiab no na. rau qhov tias cov niam ntxawm lawv los pab pab pub mis rau tus me nyuam ces tus me nyuam tsis quaj kiag li, ces ntshe niam Npis thiaj li tsis los, tab sis mas yeej los hem li ntawd rau lawv tim teb li ntag. Ces nyob rau hmo txuas ntxiv ntawd no na mas lawv kuj tsis tau mus hlawv xyab hlawv ntawv rau, lawv kuj txawm tos kom zoo caij nyoog lawv mam mus hlawv xyab hlawv ntawv rau no. Ces nyob rau hmo thib ob ntawd ces Thaub Zam Teeb kuj tsis mus pw rau tim teb. Ces Zam Teeb kuj txawm ua ib tug kub hnyiab npau suav hais tias, tus niam Npis no los hais rau Zam Teeb hais tias, Ub, Zam Teeb lauj, kuv los so li no ces kuv tsis muaj qaib noj ces kuv los txhom koj tug qaib noj lawm, ces kuv los qhia ntawd rau koj paub xwb. Ces Zam Teeb sawv los Zam Teeb thiaj tias, Ub, ua cas kuv lam npau suav li ntawd ne? Tag kis ntawd yawg thiaj li cuab tib ntxo mus rau puag tim teb na. Ub, mus txog rau tim teb, qaib mas tsauj ntsuag qees. Mus txog ntua ntawm cooj qaib ib thaj tsam ntawm tsev teb ntawd, ub, ua cas ob peb tug qaib tuag pawg lug, muab taub hau ntxo noj tag, ho zoo nkaus li cas muab qhov quav tho noj hnyuv tag li no na. Ces thaum no uas Zam Teeb thiaj tias, Ub, ntshe yog qhov nag hmo kuv npau suav lawm lauj, yog qhov ntawd kiag lawm, mas txaus ntshai luaj li lauj, mas ntshe kom lawv tuaj mus kav tsij ceev nrooj tuaj mus xyuas lawv tus nyab no xwb lauj, yog ua li no xwb ces nyob tsis tau lawm. Ces Thaub Zam Teeb thiaj los qhia kiag rau cov kwv tij dua tias, Ub, hmo no mas nej tus nyab los ua ib tug npau suav rau kuv hais tias nws los txhom kuv ob tug qaib noj, nws nyob nruab hlis no. Tag kis no kuv cuab tib ntxo mus xyuas, ces uas kuv ob peb tug qaib ces tuag tas rau tim teb lawm na, muab taub hau noj tag, noj uas ntxwm nqus hnyuv noj tag li lawm. Mas nej yuav ua li cas rau ces kav tsij mus ua na no na. Ces thaum no lawv kuj tsis cav Zam Teeb li lawm na, lawv thiaj li txiav ntawv tsuag tsuag thiab npaj xyab tib si. Ces lawv mus tim lawv tus nyab, lawv kuj mus hlawv xyab hlawv ntawv rau kom tsis txhob los ua ua li ntawd lawm, mas txaj muag dhau lawm. Mas yuav noj yuav haus no los ces kom los mus hais tej kwv tej tij xwb, tsis txhob los ua li ntawd. Ces twb los mus rau kaum tawm hnub twb los mus puv tsug ntawd, lawv kuj los muab tus nyab no tso plig tsuag tsuag kom tas no na. Ces lawv kuj los muab tus nyab Npis no tso plig tsuag tsuag tag nrho xwb ces txij ntawd los ces kuj tsis hnov los phov rau tim lawv teb lawm, thiab kuj tsis los ua npau suav tsis los ua li cas li lawm. Ces txij li nyob li tus me nyuam uas Npis tus me nyuam no ces twb pab pab pub los mus tau puv hli tom qab no twb loj me ntsis lawm. Ces Npis ho nrhiav nrhiav mus yuav mis los mus pub thiab no ces kuj yog tias tus me nyuam ntawd loj hlob los rau tom qab no lawm no na. Mas nyob li qhov xwm txheej no kuj yog ib zaj txaus txaus ntshai. Kuv muab tham ua dog ua dig li no xwb los cov phooj ywg sawv daws nej txhob xav li cas. Es vam thiab cia siab tias nej mloog mus lawm los tsuas ua kev lom zem xwb, nej tsis txhob ntaus nqi li cas pub rau kuv thiab. Es peb los sib ntsib li no xwb na, muaj sij hawm peb mam los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.